Mathai thawngṭha del sarih kan kau hna lai. Mathai thawngṭha del sarih caang thum in caang nga kha ka rel lai. Mathai thawngṭha del sarih caang thum in caang nga ka rel lai. Na mit chung i a ummi thingtan kha ruat ṭung loin zeicahdah na u na hmuh lai i na coih khawh lai cu? Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzaan i kan chim dingmi thawngṭha cu mah le mah nun i hlep. Kanmah le kanmah nun i zoh ṭhan. Kanmah le kanmah nun i hlet hi zumtu kan nunnak ah a biapi taktakmi a si. Kanmah le kanmah nun i hlet i toidornak nun ngeih hi a rak biapi tuk. Ahohmanh a tlingmi kan um lo. Bawipa Jesuh Khrih dah ti lo cu ahohmanh a tlingmi kan um lo. Tuzan ah hin keimah tel in tuzan a rami vialte ahohmanh a tlingmi kan um lo. Nun ṭhen a herhmi lawngte kan si dih. Ka tling cang ti a um lo. Cucaah cu kan dihlak tein nun ṭhen kan herh dih. Zei ruangah a tlingmi ahohmanh kan um lo ca khan nun ṭhen kha kan herh dih. Cucaah cun kan nunnak i zoh ṭhan i khoika zawn te ah dah ka derthawmnak a si, khoika zawn te ah hin dah nun ṭhen ka herh ti i hmuh kha a herh taktakmi si. Sihmanhsehlaw nihin ah hin minung tampi nih kanmah le kanmah nun hlet hi kan daithlang taktak. Mah le mah nun i zoh hi kan daithlang taktak. Kan derthawmnak kan i hmu kho ti lo. Kanmah le kanmah hi a tling tuk, a ṭha tuk in kan i hmu. Cu tikah cun kan derthawmnak khoika zawn ah dah ka nun hi remh a hau, khoika zawn ah dah ka ṭhen a herh timi kha nihin ah kan i hmu kho ti lo. Cu nak in cun midang chambaunak, midang an nun ṭhen a herhnak zawn tu kha kan va hmuhpiak hna. Bawipa Jesuh nih na mit chung i a ummi thingtan kha ruat ṭung loin a ti. Nangmah chambaunak hmuh ṭung loin, nangmah na nun remherhnak i hmuh ṭung loin ti. Zeicahdah na unau mit chung i ummi mithnawm te kha na zoh? Zei ruangah dah nangmah chambaunak, nangmah sualnak i hmuh loin na unau sualnak cu na sawhpiak? Bawipa Jesuh nih kanmah chambaunak hmuh loin midang chambaunak a hmumi kan si ahcun cucu Bawipa Jesuh mithmuh ahcun midepde bak kan si. Minung nih midepde a timi le Bawipa Jesuh nih midepde a timi cu ai dang taktak. Bawipa Jesuh nih midepde tiah a timi cu mah chambaunak hmu ṭung loin midam chambaunak a hmu i a sawhpiakmi kha Bawipa Jesuh nih cun midepde tiah a kan ti. Midepde ti lawng hmanh in a kan ti lo. Dawtnak taktak a baumi kan rak si. Nangmah tlamtlin lonak i hmuh duh ṭung loin na unau tlamtlin lonak lawngte a hmuhpiakmi na si ahcun dawtnak taktak ah na rak bau taktak ti fiang tuk. Dawtnak nih cun kan unau chambaunak hmanh pei a khuhpiak khawh cu. Khuhpiak si loin na hmuhpiak peng ahcun dawtnak taktak ah na rak bau ti kha tuzan zongah kanmah nunnak i hlet ṭhan ding kha tuzan ah Jesuh min kan sawm hna. Cucaah cun zaangfahnak tein Galati dal ruk caang thum te kha kan kau ṭhan lai. Galati dal ruk caang thumnak ahohmanh nih zeihmanh sisat ṭung loin pa ka si ve tiin aa ruah ahcun amah le amah aa hlen a si tiah a ti. Galati dal ruk caang thumnak ah Baibal nih timi cu ahohmanh nih zeihmanh si set ṭung loin pa ka si ve tiin aa ruah ahcun amah le amah aa hlen a si tiah ti. Rom dal thum kau ṭhan hna usih. Rom dal thum caang 20 le caang thumnak. Zeicahtiah mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko ti. Rom del thum caang 20 le caang thumnak a timi cu zeicahtiah a ti mi vialte hi kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko tiah a ti. Bible nih mi vialte a timi ah hin kan i tel dih. Cucaah cun Bible nih timi cu mi vialte cu kan sual dih ca khan kan dihlak tein Pathian sunparnak hi kan bau dih ti khattelei ka chim si ahcun mi vialte hi kan sual dih ca hin Pathian sinin ngaihthiamnak a herhmi lawngte kan si. Tuzan a rami vialte hi kan chambau dih caah kan sual dih cio caah hin Bawipa sin ngaihthiamnak a herhmi lawngte kan si dih. Bawipa sinin ngaihthiamnak a co cangmi na va si ahcun phundang hme te mu. Asinain Bawipa sinin ngaihthiamnak taktak na hmuh rih lo ahcun tuzan ah hin Bawipa sinin ngaihthiamnak hmuh ka herh ti hi philh hna hlah usih ti zong kha tuzan ah Jesuh min kan sawm hna. Zeicahtiah ahohmanh hi kan tling lo i ahohmanh hi kan dingfel peng lo. Ahohmanh kan tling lo. Ahohmanh nih kan dilfeng peng lo. Nihin ah minung tampi nih cun Bawipa nih kan thlacam a kan lehmi te hna khi kan tlin ruangah tiah kan ruah men lai cu. Bawipa aw kan theihmi te hna hi kan tlin ruangah tiah kan ruah men lai. Na tlin ruangah Bawipa nih an chawn lo. Na tlin ruangah Bawipa nih na thlacam an lehmi si lo. Bawipa nih aw a kan theihtermi cu a vel thawng in a si. Bawipa nih kan thlacam a kan lehmi cu a vel thawng in a si. Na tlin tuk ruangah le na ṭhat tuk ruangah hin Bawipa aw na theihmi si lo. Bawipa nih na thlacam an lehmi si lo. Tuzan ah fakpi in i hlat tuah hna usih. Kanmah le kanmah nun hi i hlat tuah hna usih. Ahohmanh hi palhnak ngei loin kan um tiah maw i ruat sual lai u ci. Mah le mah hi ka ding tuk ka ṭha tuk ti i rak i ruah sual i Bawipa hmai ah fih rak nun tuk khawh a si ti philh fawn hlah u. Kanmah cu chim lo Bible chung i Genesis in Biathlam tiang zumhnak i kan pa le minthang vialte hi chambaunak an rak nei dih. Nangmah le keimah cu chim lo Bible ah zumhnak ah kan pa le minthang vialte hi chambaunak an rak nei dih. Cucaah cun zei ruangah dah mitling bantuk kan i umter lai? Zumhnak kan pa a min thang tukmi Abraham. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jacob Pathian tiah thla kan cam hmanh i kan aumi Abraham hmanh kha khatluk in zumhnak kan pa simi Bawipa nawl a rak ngaimi hmanh kha voi khat te cu Bawipa nawl a rak ngai lo. Egypt ram a rak zam kha Bawipa nih kal a fialnak si lo. Mangṭam a ṭih ruangah a rak zam ve. Bawipa nih a mi Israel mi hna Egypt sal an tannak chungin chanchuahtu dingah a kawh pa Moses Khuaruahhar in Pathian nih amah hmang in rili sen tiang a cheu dingah a rak hmanmi pa Moses zong kha vawlei cung minung vialte lakah Bible nih a nun a nem bik tiah a ti Moses cu. Sihmanhsehlaw chambaunak a rak ngei ve ṭhiamṭhiam. Zei ruangah Bible nih vawlei cung minung vialte lakah a nun a nem bikmi a timi pa cu voikhatnak tam a thin ai sum kho lo. Moses a thin ei sum khawh lonak kha Exodus ah rel lo fiang tein na hmuh khawh lai. A thin ei sum kho lo. Cu lawng si lo. Pathian thinlung a putu tiah rak kawhmi pa Siangpahrang David van tuak hmanh u. Siangpahrang David le bang cu Pathian thinlung a kawltu tiah rak auhmi pa si. Cu tluk in Pathian thinlung a kawltu tiah rak auhmi pa Siangpahrang David zong kha chambaunak a rak ngei ve. Pathian thinlung a kawltu hmanh rak si sehlaw tlamtlin lonak a rak ngei ve. Zeidah a tlamtlin lonak cu si? Nu le pa sualnak a tuah. Lai a nawng. Khat tluk in Pathian thinlung a kawltu tiah rak auhmi pa zong kha chambaunak a rak ngei. Tlamtlin lonak a rak ngei. Derthawmnak an rak ngei cio dih. An nunnak ah remh dingmi an rak ngei cio dih. Minung an rak si ve caah Pathian an si lo caah hin zakhat ah zakhat an rak ding kho ve lo. Derthawmnak an rak nei cio. Kha. Nupi ngeih ko na i mi nupi duk te hna hi ṭhawn si lo cu derthawm taktak si cu. Bible chungah ahodah kan hmuh khawh rih? Lot. Lot zong kha Abraham tupa Lot zong kha derthawmnak a rak ngei ve. Chambaunak a rak ngei ve. Cucu zeidah a derthawmnak, zeidah a chambaunak a si ti ahcun hakkauhnak a si. Abraham he ram an rak i thim lio khan hring duldelmi a hmuh tikah khan khan nih khan a thinlung vialte a lak dih i ai thim bak ko. Hakkauhnak te hna hi derthawmnak taktak, chambaunak taktak a si. Lot nih a rak i thimmi cu donghnak cun zeidah ai can? Sodom le Gomorrah ai cang. Noah miding pa tiah auhmi Noah cu derthawmnak a rak ngei ve. Cucu zeidah a derthawmnak a si ti si cun zu. Noah cu zu ding. Zu a din ruangah a mual a phonak Bible ah ai ṭial. Bible nih hin a thup lo. An derthawmnak, an champaunak, an tlamtlin lonak kha a thup lo. Nihin ah minung tampi cu kan chambaunak hi kan i thuh, kan i silhnalh, remh kan i tim lo, phuan kan i tim lo. Silhnalh tu kan i tim, thuh tu kan i tim. Na thuh chung paohpaoh, nei silhnalh chung paohpaoh, na nun a ṭhang la lo. Na dam la lo, na luat kho fawn la lo. Bible nih a thuh piak ṭung hna lo. Ya, Pathian thin a kawltu tiah aumi pa David zong a chambaunak a thuh nai sai ṭung lo. Bible ai ṭial dih ko hi te. Tuzan i ka chimmi vialte hi khoika dah ka lakmi an si. Bible ka relmi chungin Thiang Thlarau nih a ka hngalhtermi lawngte kan chimmi hna si. Pakhat hmanh a thup lo. Jacob Abraham Pathian, Isak Pathian, Jacob Pathian tiah thla kan cammi Jacob zong derthawmnak a nei ve. Cucu zeidah a si? Jacob derthawmnak cu lihchim kha a si. Nihin an kan nih cu lihchim te hna hi ṭhawn mu biachim khawh te hna hi ṭhawn ah kan rel. Biachim khawh tuk te hna hi derthawmnak taktak a si philh hlah u. Kannih cu bia a chim kho lomi khi bia in kan tei hna tikah khin a ṭhawng tuk ah kan i ruah. Biachim khawh hi ṭhawn ah kan rel. Bible ning kan zoh ahcun mu biachim khawh tuk te hna, holh khawh tuk te hna hi derthawmnak pakhat bak si. Mah ca thlacamnak tlang ah Kan unu pakhat kha kan pastor nu nih ni 40 rawl na ul lai a ti. Ai lawm tuk. Ka duh pengmi a si ti. Ni 40 rawl ul hi ka duh pengmi a si ti. Ai lawm tuk. Sister Meng a ka ti, hawi ka ti. Pastor nu nih ni 40 rawl ul nu lai ti. Kai ngaih tuk e a ti. A ṭha tuk e na duh pengmi si ka ti. A zan le pastor nu nih rawl nu ul la kan timi kha rawl a si lo ti. Ni 40 chung rawl nu ul la kan timi kha rawl a si lo ti. A lau tuk i zeidah a si kun ti holh nu ul la ti. Ni 40 chung holh nu ul la. Na holh tuk ca holh nu ul la ti. Ni 40 chung holh a ul. Rawl a ul lo. Zei ruangah? A derthawmnak cu a holh tukmi kha si. Cucaah cun na derthawmnak teinak nun ngeih na duh maw? Na derthawmnak ah hin Bawipa Jesuh ṭhawnnak i phuang seh ti na duh maw? Na duh ahcun na derthawmnak teinak ding ca rawl ul. I silnalh hlah. Kei cu ah ka nu le chung hi a holh tuk min si rong kei ka holh ve. I silnalh hlah usih. Silhnalh ding um lo. Dam kan duh ahcun luat kan duh ci silhnalh ding um lo zeihmanh. Ni 40 holh a ul. Biaruah a ka duh ahhin no a lak le ballpen a ṭial a ṭial le a ka pek. A ka pek i ka rel tiin ka kha holh a ngah lo caah khan ni 40 chung ca a ṭial a ṭial i mah kha a ka pek kei nih khan ka ṭial ka ṭial ve i ka pek ve. Cuticun ni 40 chung bia kan i ruah. Ni 40 a hong i lim tikah a ka timi cu rawl ulhnak in a ti ni 20 le ni khat kha rawl ul balmi si cang caah khan sister Mac a ti rawl ul nan holh ulh hi a rak har deuh a ti. Sie minung tampi cu rawl ulnak pe holh kan huam deuh cu salo maw? Rawl ei nang pe mi kong ceih kan huam deuh cu. Mi chambaunak chim kan huam deuh cu a si lai ta. But asinain a ka ti. Teinak ka hmu bak a ti. Teinak ka hmu bak. Holh duh tuknak, holh lo in um khawh lonak kha Bawipa nih a ka tei piak bak ve tiah a ti. Tuzan ah hin kan derthawmnak hi ai khat cio la lo. Kan derthawmnak hi ai dang cio lai. Nai ah khan ZBC ah Indiana ah crusade in ka sawm i crusade ka nei i mah ahcun derthawmnak kong kha ka chim i rawl ei khawh tuk te hna hi ṭhawnnak kan ruah. Ah, anih cu ṭhawng bak kheng thum ei khawh kheng li ei khawh an ti. Rawl ei khawh tuk te hna kan nih cu mi hi kan i cua cu. Ah, ka ei kha anih cu ei kho bak a ṭhawng bak kan ti. Rawl ei khawh tuk te hna hi kan nih cu ṭhawnnak kan ruah. Nain mu kan chim hna la rawl ei khawh tuk te hna zong hi derthawmnak pakhat a si. Mu rawl lo um khawh lo te hna hi a ruang cu rawl an duh tuk cang rawl ul an ṭih cang. Cucu derthawmnak pakhat si cu. Ka pa nih van ka chawnh i ka fa a ka ti hawi ka ti. Nizan na thawngṭha ka ngai ve a ka ti. Aw zeitin ka pa tiah ka ti. Ya rawl ei khawh te hna cu derthawm ah ka ruah ṭung lo a ka ti. Ṭhawn ah pei ka ruah cu tiah ti. Si ka pa. Rawl ei khawh hi ṭhawn si ko. Aman sinain rawl lo i um khawh lo te hna zeidah ka ei la ti lawng te hna ruah zeidang ruah khawh ti lo cucu derthawmnak si ni minung tampi cu rawl kan duh tuk ruangah rawl ul kha ṭih bak in kan ṭih cu Bawipa lei ah kar hlannak ah an dawntu si caah na derthawmnak pakhat si ko. Sahdah lo i um khawh lo te hna. Ih lai din ta lo in um ih khawh lo te hna. Ya derthawmnak si lo maw? Tuzan ah zeidah na derthawmnak si ve? Thil cawk lo in um khawh lo te hna. Dawr kal paoh i thil cawk te hna hi teh. Derthawm si lo maw? Tuzan ah ahohmanh kan siah derthawmnak kan ngei cio dih. Mah tu cu kan derthawmnak hi ai lo cio men la lo. Ahohmanh kan derthawmnak ai lo cio la lo. Nu duh tuk te hna derthawmnak si lo maw? Pa duh tuk te hna derthawmnak si lo maw? Nupi ngeih ko na nu dang duh te hna derthawmnak si lo maw? Pasal neih ko nain pa dang va ngiat duh te hna kai lawm tuk na. Pa duh tuk te hna, pa lo um khawh lo te hna, nu lo um khawh lo te hna hi derthawmnak si lo maw? Zeidah na derthawmnak a si ve? Tuzan ah Bawipa Jesuh min kan sawm hna. Midang derthawmnak kha ruat ti hlah usih law kanmah ah hin i set i check usih law i hlet usih law zeidah ka derthawmnak a si, khoika zawn ah dah ka chambaunak a si, khoika zawn ah dah ṭhen ka herh timi tu hi tuzan thok in kawl cang hna usih ti kha tuzan ah Jesuh Khrih min kan sawm hna. Kha lamkaltu Paul a min a thang tukmi thawngṭha karhternak ah cun ahohmanh nih tluk khawh a si lomi pa Paul. Biakam thar ah hin aho ṭialmi dah a tam cem? Paul a si ko lo maw? Aho cakuat dah a tam cem? Paul a si ko lo maw? Vawlei cung thawngṭha karhternak ah Paul cu a tluk in tluk khawh lomi pa si. Sinain Rom del sari kha rel hmanh. Rom del sari a ti Paul nih timi cu Rom del sari a ṭialmi cu ka chung han ei paimi um ti kha. Thawngṭha karhternak ah tluk khawh a si lomi pa bak nih a phuan cang. Rom del sari a chimmi cu Paul nih ka chung han ei domi a um ti. Ei paimi um ti. Ka thinlung chung ei paimi um ti cucu ṭhatnak tuah ka duh ah hin ṭhat lonak tuah a duhmi a rak um ve tiah ti. Ai phuan bak kha. Cucaah cun pei hla zong kan sak tuah kha kan sak kha ṭhat kai tim ah ka zual chinchin. Mah Bible calak in pei hla zong an phuah kha. Thil ṭha a si ti cu ka theih a ti Paul nih. Sinain ti kha thil ṭha kha a duh lotu kha a rak um ve ṭhiamṭhiam ti. Ka minung sinak ah hin ṭhatnak tuah duhnak um ni khatlei hin ṭhat lonak tuah duhnak kha a rak um ve ṭhiamṭhiam ti. Cu pahnih cu heh tiah an i pai tiah Rom del Syria fiang ten a kan chim. Paul hmanh a thinlung chungah ei domi, ei paimi a um si ahcun nangmah le keimah chinchin cu um hnga lo maw? Paul hmanh nih a phuan ahcun cu tluk i zumhnak kan pa thawngṭha karhter hmanh ah tluk khawh a si lomi pa hmanh nih cu tluk in a phuan a si ahcun nangmah le keimah cu zei ko dah kan si? Kha kan si ve hnga lo maw? Na chungah ai domi um ve maw? Thlacam na duh ko nain an huamter lotu a um ve lo maw? Na thinlung ai paimi um ve maw? Na thinlung ai domi um ve maw? Fakpin khua ruat hna usih. Kan dawt hna. Khrihfabu zong nan rak ka dawt. Nan sin zongah ka rak ra bal cang. Hawi biakinn an ra ti kan ret ve lai. Mi chambaunak lawng te ma kan hmuh peng rih lai. Kanmah tlamtlinnak in hmuh caan si cang. Kanmah chambaunak in hmuh caan si cang. Midang kutsawh caan si ti lo. Atu cu mah nun hmu hi a rak har tuk ee. Mah chambaunak mu rak far tuk. Adam le Eve cithlah kan rak si hrimhrimnak hi a lang thluahmah ko. Bawipa nih Adam kha a chambaunak a sualnak i phuannak caan ṭha voi hnih a pek. Nain Adam nih Bawipa ka sual rak ka ngaithiam. Ei hlah tiah ka ei na ka timi kha ka ei sual keimah sual si keimah palh si tiah a ti duh naisai lo. Na ka serpiakmi nu nih a ka pek a ti. A nupi bak kha a kut a sawh le hi nu hi a si ti. Keimah sual, Keimah derthawm ruangah na nawl ka ngai kho lo, rak ka ngaithiam tiah Adam nih a ti naisai lo. Na ka serpiakmi nu nih a ka pek ti. Bawipa pakha nangmah na ka serpiakmi nu nih a ka pek ti. Bawipa nih Eve kha a van hal ve. Eve nih zeitindah a ti ve? Bawipa rak ka ngaithiam, ka sual a ti duh lo. Rul nih a ka tukforh a ti. Ne nan Satan nan puh sak lo mei. Ai Satan nih dawh a van ka tukforh tuk le ka van tei kho lo nan ti lengmang ko si lo mei. Kanmah hi kan i puh duh bak lo. Midang puh awk kan theih lo le Satan kan puh. An ṭhuat te la na puh lengmang ahcun. Ya kanmah kan i puh ko lo. Ya he te Satan cu va puh a hau. Satan na puh ruangah khe ngaihthiamnak na hmuh hlei ṭung lai lo Bawipa sin in. Na nupi na puh ruangah, na va na puh ruangah, midang na puh hna ruang khan Bawipa nih an theihthiam hlei ṭung la lo. Kannih cu theihthiam kan uar tuk. Pathian hi a ding ti philh hlah u. Pathian cu a din ruangah hin ding tein bia ceih la. An theithiam la lo. Kannih cu theihthiam kan duh tuk. Kan upa pakhat nih thlacam a ka fial i thla hong ka campiak law Bawipa sin na theihmi paoh nawl ka ngai la a ka ti. Eh ka ti thla ka campiak i Bawipa na ka chawt nazi pakhat thla va cam seh nazi pakhat Bible verse a ka ti. Ka chim i Bawipa hei chim ṭhan a ka ti ya ka ti caan ka nei lo a ka ti. Sure. Mi nih thlei nga deuh a ngah hamo hong ka chimh piak ṭhan te. A si takmi si. Kannih cu mengku susi kan ṭuan peng le a ngah lo a ka ti. Ma ca khan voikhat hong ka cam piak ṭhan tuah. Bawipa nih zeitin thla ti hnga ti. Ka cam ti la lo. Na duh le nawl ngaih, na duh le nawl ngai hlah. Nangmah nawl. Susi a ṭuan ruangah khan Bawipa nih hong ka theithiam seh ti. Bawipa nih a theithiam la lo. Ya, kan i silhnalh. Na thih tiang maw nei silhnalh lai? Thaizing kan nunnak zeilaw kan theih ṭung lo. Thaizing ah zeidah cang la ti kan theih ṭung lo. Ya kan i silhnalh rih lai maw? Kanmah chambau na hmuh lo maw midang cu kan sawh peng rih lai. Na thih tiang maw mi midang kha na kut in na sawh hna lai. Fakpin khua ruat tuah hna usih. Fak dong khua ruat tuah hna usih. Thlacamnak tlang ah kan pa pakhat nih a fapa le pali van i ratpi hna. A ka timi cu ka fale hi a ka ti kem an i cal tuk. Telephone kan chuh hna an thin hang a ka ti. Mah ca cun tutan kan ratmi hi phone hrimhrim hi an thlah khawh nakhnga an tei khawh nakhnga ka van ratpi mi hna si ti. Ka timi cu sama mengku ka to te zei kan tinga ka fale ka phone rak ka chuh piak hna ka ti zaangfahnak tin keimah nih cu ka chut kho bak hna la lo te nangmah nih hong ka chuh piak hna law ka ti ka pa ka ti atu cu thlacamnak tlang ah law kan suai cang ei ka ti mi zei an si hmanh ah telephone hi ting a si cang ee lawi lai lawng ah pek a si cang ai ruang tein aho paoh fale lawng hlah nu le pa zong ei ruang tein phone kha kan i lakpiak dih hna lai kan i fimpiak hna lai nan lawi lai ah khan ei ruang tein kan i piak hna la ka ti ah a ṭha tuk a ka ti ma kha hei chim hna kan law a si tiah ka ti e ka ti an rak phan kha Ka nau le ka ti le ka dawt nih tlang i law a suaimi vialte kha catlap in ka pek hna an rel dih. An rel dih caah khan hong ka pe tiah hau lo. An van rel dih caah khan law an theih ko caah khan an phone te kha an ka ti le battery chatnak te he an ka ap. A pa zong kha kha an ka ap cang hi hong ka ap ve ka ti le eh ti a ka ap ko. A fale kha va kal chung nan room ah ti hna an va kal le siama mengku a ka tawi te thaizing ah mu an i hal sual ahcun pe bak hna hlah aw. Phone hal ah an rat sual cu pe bak hna hlah aw ti a pe hlah pe hlah ka ti. Ni thum an um le a fale nih voi khama ka hal lo. A pa nih a voi voi tam tuk ya ka hal. Aho dah luat lo? Amah kha rak si. Aho dah phone na um kho lo? Ka fale ti nain a um kho lo taktak mi cu amah kha rak si. Ya. Zeitik tiang dah a fale kha puh hna lai? Nu le pa hna, kan fale zan a movie an zoh nan ti nan ni te nan zoh ve lo maw? A fale chambaunak le nunrepnak cu a hmuhpiak tuk hna nain amah tu kha a rak i tei lomi rak si. Amah kha atu le tu a ka halmi si. A nu ah cun khi form bawm te ka kan chiah le zeidah si kha ka dawt. Number te kha open nak le vei nak khan a tuah le a ka hal tuk cang ca khan a bawm on le vei zong ka har ka ti le kut ka khan hrawl a ka chiah lo lo. Fakpin khua ruat hna usih. Nen na hin thlacam herh lo bantuk kan i hmu cu. Bible rel a herh lo bantuk kan i hmu cu. Mi ṭha tuk le mi ding tuk ah kan i ruat le Bible rel a herh lomi bantuk kan i hmu. Raw ul a herh lomi bantuk kan i hmu. Thlacam a herh lomi bantuk kan i hmu. Khi ko khi thlacam a herhmi kan rak si. Bible rel a herhmi kan rak si. Khi bantuk minung ko hi raw ul a herhmi kan rak si. Nih chuah tuk ning hi kan unau Vietnam khi atu cu an ra ngai ve cang cu. Vietnam mi pathum an rak ra thlacamnak tlang ah kum 80 reng lo an si an nu lam pa cu an fapa kha zu zong a tong si zong a tong a tongh lomi um lo a nupi he zong an i ṭhen mah te ah khan An fapa kha i thleng seh. Kan fapa i thleng seh tiah khan kan fapa caah rawl kan ulan ti cu kum 80 reng lo bak nih cun kan fapa ai thlen nak hnga ding caah rawl kan ula thla kan cam la an ti le an fapa le tar nuva te cu kum 80 reng lo cu tlang ah an rak ra. An nu le an pa nih an chim bakmi cu mi kan fapa thlennak ding ca hin thlacam ah kan ra ti an ti. An fapa kha voikhat cu anmah Vietnam lei sup khi a chuang le a hong ka pek ve. A hong ka pek ve ka timi cu ya chun ni tlak rawl na chuang i Bible zong na phuang lo tiah ka ti. A ka lehmi cu sister Meng a ka ti ya te atu tan ka rat mi cu a ti ka nu le ka pa rawl chuan piaktu ding ah ka ra ti. Kha eh a nu le pa nih le kan fapa thlennak ding caah kan ra an ti. A fapa nih le kei kha ka nu le ka pa kha thlacam i thlen an hauh caah khan kei kha rawl chuan piak tuah ka ra a ti. Zeitin hme si ka ti. Tlawmpal ah a nupi nu nih timi cu thawngṭha a van ngeih poah ah khan a vapa ca a ngai cu tluk kum 80 reng lo nih cun thawngṭha a ngeihmi kha a vapa ca a ngai le nangmah kong an chim hi ti nei thlen hau ti a thaizat an pa nih thawngṭha ngai ve le tuzan hi nangmah ca si ti nei thlen hau ti an pathum ning in tlang ah an ra i anmah thlennak ding ca an ra lo. Minung tampi cu thla kan cam. Kanmah thlennak ding caah thla kan cam lo. Midang thlennak ding caah thla kan cam. Bawipa nih a duhmi cu midang thlennak ding thla na cammi hnak hmanh in nangmah thlennak ding thla na cammi kha Bawipa nih a duh deuh. Tlang ah raw ul an ra. Atu le bang cu kan tam tuk. Umnak zong nih a kan zo ti lo. Ṭhenh tiang kan hman cang. Mu ṭhenh hmanh an rak i phurh. Ṭhenh te kha an i chiah cang. An rak ra. Mi cheu tampi cu anmah thlen dingah thlacam an ra lo. Midang thlen dingah thlacam an ra. Cucaah tuzan thawk in na nupi ca thlacam hlah, na fa thlacam hlah, nangmah ca thlacam hmasa. Nangmah thlennak ding ca thlacam hmasa. Khrihfabu ca thlacam a ṭha maw? Ṭha tuk. Asinain nangmah nei thlen hmasa lawng law ti Bawipa Jesuh nih nangmah mithnawm kha nei coih lai i pei. Cu hnu ah cun na unau mithnawm kha na coihpiak khawh lai cu ti. Hallelujah. Nangmah kha pei nei thleng hmasa lai i nangmah nun an i hmuh tak midang khan i thlen ve lai cu. Nangmah pei nei thleng hmasa lai i na va nih an hmuh lai thleng ve te lai cu. Na fa nih nei thlenmi kha pei an hmuh lai i nei ai thleng ve te lai cu. Cucaah cun a pakhatnak ah kanmah thlen kha Bawipa nih a kan fial hmasa ti kha philh hlah ti kha tuzan ah Bawipa Jesuh min kan sawm hna. Sicun zaangfahnak ten Luka thawngṭha kau ta hna usih. Luka thawngṭha dal 18 caang kua in caang 14 kha ka rel lai. Luka thawngṭha dal 18 caang kua in caang 14. Anmah kha kan ṭha tiah aa ruat i midang vialte kha zei a rel lomi hna sinah Jesuh nih hi tahchunhnak bia hi a chim tiah a ti. A mak tukmi cu Bawipa Jesuh nih hin hi bianabia a chimmi minung hi zei bantuk dah an si timi dawh Baibal nih ṭha tein a ṭial cu. Baibal kan rel tikah hin ti ṭha tein zoh in rel hmanh hna usih. Mah bianabia Bawipa Jesuh nih hin mi zei sinah dah a chim timi kha hika zawn ah a ṭial. A timi cu anmah kha kan ṭha tiah aa ruat i ti amah le mah kha ka ding tuk ka ṭha tuk tiah aa ruat i midang vialte zei a rel lomi hna sinah ti Jesuh nih hi tahchunhnak bia a chim ti mi pahnih cu biakinn i thlacam awkah an hung kal tiah a ti. Pakhat cu Farasi mi a si i a dang cu ngunkhuai khawltu a si ti. Farasi pa cu a dir i hi bantukin thla a cam ti. Maw Pathian, kei cu midang bantukin hak a kaumi, lih a chimmi, nu le pa sualnak a tuahmi ka si lo caah nangmah cu kan lawmh. Cu na ti khi ngunkhuai khawltu pa bantuk zong khi ka si lo caah kan lawmh fawn ti. Cu bantuk thlacam cu tuak tuah u. Zarhkhat chungah voi hnih lengmang raw ka ul ti. A raw ulmi kha Pathian nih a thei lo ti a phang rua. Zarhkhat ah voi hnih lengmang raw ka ul. Ka hmuhmi vialte cheuhra cheukhat kan pek tiah a ti. Mak tuk cang. Ai uah khawh ning cu. A dinnak kha ai phorhlaw. A tuah khawhmi kha ai phorhlaw. Bawipa rak ka zoh tuah. Keimah hi zarhkhat ah voi hnih lengmang raw ulmi ka si. Ka hmuhmi vialte cheuhra cheukhat an pemi ka si. Zohhmanh khi khi pa bantuk hi ka si lo. Khi pa bantuk mi hrokhrawl ka si lo. Thla a campu bak ah khan midang sual a hei phawt khawh rih. Laimi kan tam tuk. Thla kan cam pah bu ah khan tu khinu khi hei thleng kan hei ti cu. Tuak tuah u. Khi pa khi hei thleng. Ya nangmah thlennak ding thla na cam lo. Kan hei thawh hoi le Bawipa mah hna chung nih an ka tuah to tukmi na hmu ko lo maw? Thla kan cam pah bu khan he tiah kan lungfahnak kha Bawipa kan chimh. Na thilrit Bawipa sin chimh cu a ṭha maw ṭha e? Asinain kan chim tikah khan luat kan duh caah si loin micheu cu sual phawt kan duh hna caah khan kan chimh. Cucu Bawipa nih thlacam ah a ruat ma ruat lo kan zoh hna lai mu. Hi pa hi kan chim hna la Bawipa mithmuh cun thla a cam lo. Amah le mah bia ai ruahmi si. Nihin ah minung tampi cu thla kan cam kan ti le kan thlacammi hi Bawipa sim phan lo. Kanmah le mah he te bia kan i ruah. Thlacam timi cu Pathian biaruah a si nain caan tampi ahcun Bawipa biaruah lo kanmah le kanmah tu kha bia kan i ruah. Sihmanhsehlaw a ti, ngunkhuai khawltu pa cu a ti, lamhlapi khin a dir i ti, van le hmanh zoh ngam loin a ṭang aa cum i ti, Maw Pathian, kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko, tiah a ti. Sihmanhsehlaw a ti, ngunkhuai khawltu pa cu ti, lamhlapi khin a dir ti, hmai hmanh a chuak ngam lo ti, lamhlapi khin a dir i ti, van lei hmanh a zoh ngam lo. Zei ruangah? A sualnak ah i hmu, a palhnak ah i hmu, a tlamtlin lonak ah i hmu, a chambaunak ah i hmu. Cucaah cun Pathian hmanh kha zoh ngam ti lo. Zeitluk in dah Pathian hmai ah hin fihnung, ṭeiṭek, midepde a si zia kha ai hngalh. Cucaah cun Pathian a zoh ngam lo. Van lei hmanh zoh ngam lo in ti. Ngunkhuai khawltu pa nih a tuah khawhmi cu a ṭang cumh kha si. Bible nih ti cu ngunkhuai khawltu pa nih a tuah khawhmi cu ti a sualnak ai hmuh ruangah khan amah le mah kha ai fih, amah le mah kha ai hua, cucaah ai thong. Kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko. Thluachuah a hal ngam lo. Bawipa ka bawm ko ti hmanh a ti ngam lo. Bawipa thluachuah ka pe ko ti hmanh ti ngam lo. Kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko. Bawipa, na ka zaangfah lawnglawng ah ka sualnak na ka ngaihthiam lawnglawng ah ngaihthiam ka si lai. Rian ṭha rak ka pe ti lo. Damnak rak ka pe ti lo. Thluachuah rak ka pe ti lo. Bawipa, kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko. Amah le mah kha misual ei ti. Miding ei ti lo. Tuzan rami vialte hna, Bawipa hmai ah zeitindah nei hmuh? Nangmah langmah hi miding in nei hmu maw? Asilo misual in dah nei hmuh? Kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko. Zeicahtiah Bawipa nih a kan zaangfah cun sual biaceihnak pei kan luat cu. Bawipa nih a kan zaangfah cu kan sualnak pei a kan ngaihthiam cu. Cucaah cun ngunkhuai khawltu pa nih Bawipa sinin ka herh bikmi cu thluachuah zong si lo ti Bawipa si ka herh bikmi cu a zaangfahnak a sualnak ngaihthiam kha a herh bikmi a si ti kha ai hngalh. Hihi kan chimh hna. Farasi mi pa kha si loin hi pa tu hi a sualnak ngaihthiam i inn ah a ṭimmi cu a si. Zeicahtiah mah le mah aa ngantermi cu ṭhumh an si lai i mi tangah aa dormi cu mi ngan ah ser an si lai tiah a ti. Bible nih mah le mah ai cawisangmi cu ṭhumh an si lai. Mah le mah ai ngantermi cu ṭhumh an si lai. Sihmanhsehlaw mi tangah ai dormi cu cawi an si lai tiah a ti. Bawipa cawisan na duh ahcun tuzan thawh i tangdor cang. Bawipa nih hong ka cawisang seh ti kan duh cun kanmah le kanmah i ṭhum hna usih. Pathian hmai ah zeitluk dah misual ka si ti i hmu hna usih. Cucu damnak a si. Midang sual hmuh khi damnak si lo. Nai ah ZBC ah khan crusade ka va tuah tette ka khan. Bawipa nih caan a kon ca khan ka dawt kong khat tette ka khan. Ka timi cu ka tlawmpal te mino an um ca khan mino kha tette ka khan hna. Ka timi cu cun pastor hrim nih khan a ka request kha tette khan ding kha. Ka timi hna cu Bawipa nih pasal a ka pek tiah ka ti hna. Hi Bawipa nih a ka pekmi pasal hi kum nga a si ah US a rak phan ka ti. Bawipa nih a zaangfah i degree Bawipa nih pahnih a pek. Pakhat cu IT si i pakhat cu accounting lei kha degree a pek. Cu hnuah Bawipa nih a zaangfah i CPA a si. Cu vialte cu kan i um kan i um tiang ah hin thlacamnak tlang tiang ah hin a zung rian a ṭuan rih. A zung rian a ṭuan i Bawipa nih zaangfah cah manager a pek. Bawipa nih sunparnak va co sehlaw a lahkhah hi thong 13 reng lo si. Ma cu bak cu Bawipa nih a chawnh ka fapa a za cang na rian vialte kaltak Bible siang kai ti a fial a ka chimh a ka chimh tikah khan i pheh hau lo a van ka chimh tikah khan ani nih cun aw ka dawt hi ai lawm tuk la ti a ruah chaw a van ka chimh tikhan ai tlawmpal ti cu van ṭuan rih ko tangka na kan i khon la ka ti amah zong kha a van lau pah chim awk kha a thei tuk lo ka nu kha a hei chawnh ve a nu kha mu Maryland ummi kha ah pate Pathian rian ṭuan i sifah tuk cu van van sianginn Bible siang na kai zong cu tangka tampi pei dih la cu a chim kha October ma si awka dak si ka van i chingchiah ti lo tu kum dih tiang cu van ṭuan le law ko kum dih bakin na rian cu na kal tak la le na ṭuan ko lai oh sorry Bible siang cu na kai ko la tiah ti asinain thla ka van cam te khan Ya, hi tluk in ka dawt nih Bawipa nih a fialmi nawl ngeih ding in hi tluk in ai tim ko mi pi hi ya thazaang pek lo in ya thachiatnak lei bia ka chimmi hi ya hi ya ka derthawm tuk ṭung timi kha keimah le keimah kha ka van i ruah tikah khan fakpi in kai ngaichih ka sualnak e a anuah khin ka timi cu ka dawt Bawipa nawl ngai ko usih tiah khan ka chimh ṭhan lungtling tein a zung rian vialte cu a kaltak i atu hi online in master a kai cuahmah Bible siang mah kha tette ka va khan thawngṭha chim lo hmu zong an hmu lo tette ka va khan i an mino pakhat bak nih khan mah mipa cu hmuh ka duh a ti mah siama min kun nih tette a khan mipa cu hmuh ka duh tiah a ti chimh khawh lomi khi si mah an fapa te cu thlacamnak tlangkal zong an rak fial peng a duh lomi si mah ka chimmi a theih bak cun ka muh hrim hau rak ti a pa nih vanlawng van zuam ti le tlang ah rak phak tlang ah rak phak pi a nun a zoh tikah khuaruahhar thlennak a hmu bia hmanh a chim rih lo A langhlat in Bawipa nawl a ngeihnak thawngpang te a theihmi nih hmanh nih khan an nunnak kha rak rat i rak zoh duhnak hmanh kha a ngeihter. Cucaah cun hmurka hi a rak si lo. Nun hi a rak si. Khrih cu nun a si ti, Khrih cu hmurka si lo ti. Bible nih nun cu Khrih si tiah a ti. Cucu tuzan ah Jesuh min kan sawm hna. Midang thlen na duh hna cun kanmah hi i thleng hmasa hna usih ti kha tuzan ah Jesuh min kan sawm hna. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh.